Sur le marché des cieux qui jette à la criée, sardine des hauts fonds, étoile merveilleuse, ce phosphore infini, nuitamment marié, aux doigts gercés des marieuses, damnez-moi. C'est trop beau pour n'être ainsi réduit qu'à des approximations métaphoriques. Il faut à chaque vers découvrir l'Amérique, pour arriver à la cheville de la nuit. Notre vocabulaire est de faible encolure, quand il faut allumer l'étoile, et non l'idée, et traverser la nébuleuse à toute allure avec des mots téléguidés. La nuit, c'est, tous les soirs, la femme qui chez elle ramène un inconnu pour la première fois. Lui non plus ne sait rien d'elle, sinon qu'il voit qu'elle défait ses longs cheveux et qu'elle est belle. La nuit, c'est la splendeur féminine surgit quand elle ouvre à toi seul l'offre de son corsage, et que le ciel devient la gorge et l'élégie aux mains d'un amant de passage. L'homme lève les yeux, et c'est ahurissant ce qu'un pareil décor peut bien lui faire dire. Mais, peu nous chaud, la qualité de son délire si ce lait de lueur renouvelle son sang. Si le frisson le prend devant ses voûtes blêmes, s'il songe, regardant ces soleils de série, à ce qu'il risque d'arriver cette nuit même à ses amours, à sa patrie. Car tout ramène l'homme au cœur de la bataille. Serait-ce le détour de quelques voies lactées? Serait-ce le détour de la banalité? Et l'histoire nous fait un ciel à notre taille. C'est que l'histoire, aussi, ressemble diablement au firmament, avec ses emprunts à la fable, et temple, ou soleil, tous ces ensablements qui lui font sa face ineffable. Ma grand-mère disait que le bon Dieu punit celui qui veut de l'ombre établir le cadastre, et qu'autant de verrues qu'il a décomptées d'astres poussent à l'imprudent scrutateur d'infinis ours et chariots, malgré tous les repères, les cailloux qu'a semés l'imagination. Tant de veilles ne m'ont rien appris. Je m'y perds, poussé des constellations. Mes frères parlent bas, de l'ogre, appelé guerre. Comment de m'écouter garderait-il souci, le murmure effaré que font leurs sourds récits colore l'avenir des horreurs de naguère. Mes frères sont assis, dans leurs pas égarés. N'avions-nous pas déjà franchi ces fondrières et la piste d'espoir qu'ici vous nous montrez? Nous avions cru la prendre hier. Mes frères sont assis sur le bord du talus. Nous avions balisé de vers luisant la route. Hélas, les rossignols les ont mangés sans doute. La borne est peinte en noir, où nos yeux auraient lu. Mes frères sont assis dans la raison confuse. Ils renoncent au jour, à la marche, à leur but. À la fin, le courage et les semelles s'usent. L'homme est ivre sans avoir bu. Prêts à répudier la lumière des sens, mes frères croient inconnaissable l'inconnu. Dans un monde immuable où l'homme revient nu à l'initiale obscurité de sa naissance. Dans le premier moment que je les entendis, ça me fit comme une démangeaison d'injures. Ils me criaient « Le voilà donc ton paradis, chevalier de triste figure. Tu es là comme un clown à nous parler progrès, vendange de l'hiver et printemps sur commande. Ah, des roulettes du bonheur, et tu demandes naïvement comment sortir de la forêt. On n'en finirait plus à répéter leurs phrases. Qu'ils aient tort ou raison, les mots ça compte-t-il? Ce qui pèse sur nous comme moi les écrase, eux sont mes pareils, ces petits. Eux comme moi tristes jouets de la colère, et que ce ne soit plus la comète annoncée,
Ce qui nous fait tenir nos propos insensés, c'est l'an 1000 revenu, c'est la peur séculaire. Eux comme moi, l'on dirait des Saint-Sébastien, qui, liés au poteau, se flècheraient l'un l'autre, dans leur fureur à démêler le mien du tien, au rire noir des bons apôtres. Eux et moi n'ayant Dieu que pour nos différends, perdus dans les miroirs truqués du labyrinthe, divisés dans l'espoir, divisés dans les craintes, à plaisir, moi comme eux, des mènes ou déchirants, divisés, le redire et le dire, plus vite que le vent propagateur de feu, plus vite que le vent propagateur du feu, matelots divisés, nous faisons du navire le brûlot des meneurs de jeu, divisés comme l'eau des mers dans les salines, comme le grain du son, l'âme et l'agonisant, comme un lopin de terre entre les paysans, comme un pain disputé dans les jours de famine, et comme une farine, au sortir du bluteau, que la profonde nuit reçoit dans sa corbeille. La nuit, la belle nuit qui poudre son manteau de ce gaspillage d'abeilles. Je songe à l'unité lente que nous gagnons. Étoiles, ressouder les feux qui se scindèrent. Inaugurer enfin le grand jour solidaire et faire un seul soleil de tous ces lumignons. Ah, qui m'enseignera la nouvelle science? À l'école du soir, nous ne sommes allés que pour apprendre l'aube. Énorme impatience qui saisit la foule étoilée. Voir ne suffisait plus à l'homme. Il veut savoir. Mais le siècle et le ciel sont noirs jusqu'à demain. Le chemin qu'une main m'y tienne par la main comme un parti conduit un peuple dans l'histoire entre Vénus et Bételgeuse, Aldébaran. Il me faut bien quelqu'un qui me guide et qui m'aide à démêler au feu glacé du grand écran la chevelure d'Andromède.